Maalarma ti lokal na gobyerno ng Ronald Opisina ti Social Welfare Office tinangato bilang ti teenage pregnancy ti Bangged Abra nga umabot iti 320. Itaatawan, nakailista ti MSWD ti 5 minor de edad a biktima ti panagrames. May sa kaniti kalikagom ti opisina ti panaka-regulate ti siserek dagiti minor de edad kaniti lodging establishment. So at the involvement dagiti hotels kan motels sir iso nga in kwa tayo dito in propose tayo dito nga ordinansa tapno ko mamas ma-strict panda kasi tapno prevention pa yan nga min dito yan sir nga ma-exploit dagi ubing. Imo nang nga nidatag iti konseho ken napayaban dagiti aming agtagikwa ken mangmanmanehar kaditi lodging establishment iti naiway na public hearing. Tilungalong ordinansa ken ti panaka-regulate ti panangawat kaditi minor de edad kadagiti hotels, motels, lodging houses, inns ken kapanang establishmento iti jurisdiction ti Bangged. May basar iti ordinansa dagitoy dagiti prohibited acts. Paningipalubos nga check-in ti minor de edad nga awan tinaganak wenno legal guardian. Paningipalubos sa unregistered minors asa nakabagyan ti adult guests. Panakapaay ang mga required ti valid IDs ken proof of relationship iti kadwa ti minor de edad. Panakapaay ang mga report ti suspected child exploitation, abuse ken daduma pa questionable nga aktibidad iti uneg ti 24 oras. Kami kaya nagiti hotels, nagiti lodging houses, nagiti at the business ng paupa kadagiti houses, kada rooms nga isu ati pangrugrugyanan nga paka-exploitan nagito bing ka syempre no open mabalin nga nagita open tang dito yan lingid ka nagita mo nagiti nalilingid nga luglugar di tama nga masamantala nagitay ubing nga babain iksikog damoten kada kwan and then di tapay nga mangrugi nagita ito basta minor data rape agad yan. So, dito yung ordinansa nga mang parigat. Well, da kayo dagiti businesses nga hotels, masapol da kayo ti mangbibiyag iti probinsya tayo, tanong umay nagiti bakasyonista o nagiti taga sa bali nga lugar, agbirok na ti pagjananda o da kayo ti parupami. Ngam pangaasyo tahan nyo nga pausad nagita hotelyo, kadagito kakastoy nga naalas nga aramid. Siya sino man ngaglabsing ken mabaling agmulta ti 1,500 pesos in the first offense, 2,000 pesos ken temporary business permit suspension in the second offense ken iti third offense, 2,500 pesos ken otomatiko kanselasyon ti business permit. Ti manager ti Tingyan Lodge iti Barangay Calaba o manamong itilungalong. Okay, mit sir, kamno makuan dagiti minors nga mapawilan ta nga umay met dagiti institution tayo. Mamati ti konseho, babay ni panakaputar ti ordinansa, ket malapdan ti nasapa panagsikog, ken mapelada, ti tulong dagiti naganak. Ket nung pumasada ito yapo, sigurado mga tanga bumasiton, ti agsikogan nga teenager nga punta, adamot ton maipataw nga penalty, dagiti hotels nga papananda ko nga handa nga rubang nga agpastrat dagiti minors. Nyaki daw yo, it's not the government alone. Nyaki daw yung magkarite parents. Kangronaan na dito ko maapo, naganak. Ito muna nga mang taming, mang obserban, mga activities na gitanak da. Siyempre, naganak pa lang ito muna nga mangkita ti pagsyatan dagiti ubingam. Kas may samot nga mangibangged. Karbe nga may mga timang ti ordinansa tapno ti kasta mapreventaran lang dagito magsikog kinasapang ubing. Kabayatan na, kalpasan din iwa ng public hearing, manamnama matratar na ito iti konseho para iti anay apan naka-aprobar na. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.